Marieta nkorokwa Jeremiah Migos, korwa ekerogo kia obosenator Nyamira County 2027. Naraigure abafanyakazi be county assembly bakorera ng'a for 6 months mbaraba bakoegwa chibesa mpaka omoshahara mbarakanwa. Rero nagenda ase ecounty assembly ya Nyamira because ntomaete ng'a bono ng'a chiacounty assembly chiabeire ibere, eywo etakeire koba eyemo, aba MCA bonsi babere ase ecounty assembly eyemo, banyare gokorera abanto baito ba Nyamira egasi. Ekero naete ororo na ekeene nanyora ng'a abanto abwo mbaraegwa besa mbari koegwa besa, ba MCA baria bake bare ororo, na abafanyakazi ba ecounty assembly bare iga aria, mbarakanwe omoshahara emetienyi sita. Egento ndaborie senator Okong'o Omogeni because ege nere oeire ejukumu ya gokora oversight, ebi nabio ebinto bibwenerete koba agoko agocheck. Emetienyi sita, abafanyakazi mbakoba mbarakanwe chibesa, na okorora kwane nkori ng'a eye na egento bagotumeka nabaria banto na estyle batagete korora ng'a oversight teiyo so that anyare gotumeka chibesa chiaito bobe. Igo na escheme bagotumeka ya okoiba chibesa chiaito. Nkorangeria Okong'o Omogeni eseneta ng'a onye egasi yamosinyire are gwancha atebe mapema abanto abang'ao babere ase eseneti eria banyare gokora oversight. Nere ogerete emechando eye yonsi ere ororo anga otekire ejukumu. Egento ndangerie aba MCA baito bonsi ba Nyamira County, amatuko aerire, baisaranse amo, banyare goko koigwanana bakorere abanto baito egasi ya Nyamira. Na esheria eria ke nkemanyete, nimanyete ng'a aba MCA mbaeire esheria gose ejukumu ya ogochora espeaker eria batagete oyokobaraa. Goeta mbarenge in contempt of court gose not, court tebwati powers chia okorasimisha omonto achie kobaraa ase espeaker. Igo ng'a neba mba mba mbabwatetie esheria komorusia, egento oko ekerare gokora nokogenda kotini go seek for damages, lakini tari ng'a airanigwe kwa lazima. Igo egento ndatebie okerorere ng'aki, onye baria bamochorete abakorire egasi basinyanire, tiga aende kotini ariginie chibesa na damages atigane ne ecounty assembly anyare gokora egasi. Ase eng'encho bono iga, tari Okero espeaker ecounty assembly ya Nyamira tari eya espeaker, Okero ne espeaker oro ororo, eye ne ecounty assembly ya abanto baito ba Nyamira. Buna togokwana iga, gasi ende teyegendererete. Okero nere ancherane ng'aki, baria onye basinyanire, ayio namang'ana bagochia gosort boka kando, batige ecounty assembly ya Nyamira enyare kokore gokora egasi. Magenderero ande taiyo, ase eng'encho buna bono chicounty assembly chire ibere iga, ecounty assembly nere egokora oversight. Oversight teyegendererete bono iga, nonya na ebinto ebi bike moroche bigendererete gokoreka iga iga, na abanto bagotumeka koiba chibesa chiaito ase eng'encho onde taiyo okoboria onde, onde taiyo omanyete chibesa chiasogete nirenga, igo na oboibi bogendererete iga ase egendererete gokoreka iga. Okong'o tari gokora gasi yaye buna eseneta. Buna togokwana mpaka bono iga, for 6 months oigwete okong'o omogeni, na emechando yonsi egendererete Nyamira, rituko ndiria anya gokwana akwane, ere ateneine orobago all the time. That's not oversight, tari bwe etakeire. Etakeire ng'a make a decision, even if you make a wrong decision, tiga abanto bamanye ng'a eye nere edecision yao. Okong'o tanya gokwana kende, ere ateneine atigete ng'a inwe kanya korwana ebinto biaino, na ebinto bisira ere tari nacha nabirobio. Naende ekero togokwana iga, ntobwati nonye na oversight office Nyamira county. Senators bonsi pi nkoigwa bare ekiti gia okorani eoffice ya oversight in a county. Buna togokwana iga, intwe Nyamira county yaito eyio, igo chibesa echio okong'o iga ariete. Bono onye gakoria chiria chia oversight insinio na esenator ase eng'encho nere ogokora oversight. Not unless oria nere noare ase abanto aba, nario ebinto ebio bibwenerete koboka iga iga. Esenator nabwate powers ya okorangeria abanto gocha ase esenate, aresie estatement, baborigwe amaswali, eyio atanya gokora boka bono iga. Amos Nyaribo na Okero mbamanyete egento bagokora.